Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English vocabulary words. Tóile aijjar video mazé añára saidde daily life mazé use óde héndilla añára kessú sóbi loiyóre, añára ekkuwar example sentence loiyóre añára kessú vocabulary word ore saiyum. Tóile aijjar number one mane óilde immaculate. Tóile añára immaculate or mani yar age daily life failam, yar age faidde añára saf sutara. Tóile yiántu héndilla buzar perfect without any mistake or flaws, en hóde. Hono mistake sára be perfect sóiyire ki buzabo? Immaculate buzabo. Tóile añára yar age foijjí de saf sutarare foijjílam. Tóile immaculate or yiántu mani héndilla perfect, hono mistake sára. Barik. Tóile example sentence óile añára buzi faijjum. The performance was immaculate. There were no mistakes. The performance, e has formogín hóde ki accíl? Immaculate, hono mistake sára, bul sára accíl. There were no mistake en hóde. Ere hono ki no accíl? Mistake no accíl. Tóile the performance was immaculate. E hasín hóde perfect accíl. There were no mistake. Ere hono mistake no accíl en hóde. Tóile dui lombor sentence añára sai. I want my handwriting to be as immaculate as yours. Añár handwriting hóde añáttu endilla banaitó mone accíl, tuáñr inor dhikka hono mistake sára, mane hono mistake sára, hono bul sára, hono mistake sára, héndilla tuáñr inor dhikka banaitó mone accíl añár handwriting in en hóde. I want my handwriting to be as immaculate as yours. Tóile immaculate mani yiántu mani héndilla perfect ore buzabo. Tóile yar for añára next word ore sai. Tóile next word óilde affluent. Affluent mani óilde beci gorib manúic, beci tuangor, thiañola, ibáre ki hoó? Affluent en hoó. Tóile dhoilla bodhoilla mani lot faiba. Añára yiántu mani loiyum de héndilla tuangor maincóre hoó. Rich and wealthy, having a lot of money, goods or resource. Mani beci thiañola, beci mani fottekkanot bála, héndilla thiañola ibáre ki hoó? Affluent en hoó. Beci dhoni, dhoni maincóre hoó de affluent. Tóile añára example sentence saile aró clear gorí buzi faijjum. Sai, example sentence añára hoódde, affluent people often live in a big house, in big house area. Tóile affluent people often live, dhoni tuangor manúic hóde maze maze táke, atikka utikka táke, in big houses, bodda bodda gór ókkolor maze. In big houses, bodda bodda gór ókkolor maze héndilla tuangor manúic hóde dhoni manúic táke. Tóile dui lombor sentence añára sai. He is from an affluent family. Híte hóde uggúa tuangor family r bútottí. He is from an affluent family. Híte hóde uggúa tuangor maincór bútottí, tuangor family r bútottí en no hoó. Hóde folana hóde híte uggúa mani uggúa tuangor family r bútottí en hóde. Tóile affluent mani óilde dhoni maincóre buzabo. Acá gorí buzi faijjó buli re. Tóile yar for añára next word ore sai. Next word óilde potent. Potent en hoile beci tez, beci power ola, beci tez ola, ibáre ki hobo? Potent en hobo. Mone goró moris in beci zal, beci tez ola, beci power ola, otóba dabai in beci power ola, beci tez, ibáre ki hoó? Potent en hoó. Ar example sai. Something that is very strong, powerful or effective. Ze hono ekkán jinis beci mozbut, power ola ar effective, effect gore de héndilla. Tóile añára example sentence sai aró clear gorí buzi farim. Potent mani óilde. Sai, this medicine is very potent and works quickly. This medicine, ei medicine, e dabai híne beci, mani e dabai hín beci ki? Tez ola, beci power ola, and works, haz gore hondilla, quickly, joldi haz gore. Tóile dabai hín beci potent ola, beci tez ola, beci power ola en hóde. Tóile dui lombor sentence añára sai. This sauce is too potent for me. It's very spicy. E sauce en hoile, sauce en hoile moris baza hoile hoó, horo baza en hoile hoó, thain baza hoile hoó. Tóile sauce, e moris baza in hóde too potent, beci tez for me, añálla buli re. It is very spicy, in beci zal. Hétolla buli re, e sauce in beci tez añálla buli re. It is very spicy, kiyólla in beci zal hétolla buli re. Tóile tin lombor sentence añára sai. The potent smells of coffee filled the room. E mani kofir kúcbor teze guñça room ki gorí félaiye, bóra félaiye hóde. Mani potent mani óilde tez ore buzabo. Acá gorí buzi faijjó buli re. Yar for añára next word ore sai. Next word óilde ibá cúrur cáçur manúic hodún nai, cúrur cáçur.